I dey like dey see some kind tables. This table now, only malt and one champagne. My oga, how far na, chief? Una dey fear to drink this champagne? Okay, the girls dey drink champagne, una dey drink malt. But women get power o. Oh boy, see level na. This table, okay, una dey drink, una dey drink. Una dey drink. The same thing here. Na only one one champagne everybody buy. Champagne don cost. Na small small star just full here so. Una come pose for VIP like say una get money pass them. Oh boy, I tire o. See level o. Packaging na go kill us for this country. We can package. People dey package kill themselves for this Lagos. Lagos na the king of packaging. That's why oyibo people dem dey package, but Naija babes normally go go club. If you go America, if you meet oyibo girl, say, "Hi, how you doing?" She go stop. "Hi, how you doing?" Dem dey stop. Dem go stop, follow you talk. Because it's just a conversation. It's hello and hi. "Hi, how you doing? You having fun?" "Yes, awesome tonight, so awesome." White girls, stop Nigerian girl for club. Go Quilox. Hello, hey! Come at the crest. No, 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 stop. Leave my hand. Idiot, your father. Why you dey vex? There are some girls. Now, the one wey dey pain me pass be say, girls in Nigeria, dem dey get their priorities wrong. So wrong. You dey carry weave-on of $1,000 for head, $2,000 for head. For your mind, men dey look your hair. I never see any man trip for woman hair for my life before. You don dey club wey you dey, just dey inside club dey dance, come see girl with weave-on. Say, "Oh boy, Tonero, see that girl weave-on. Ah, oh boy, see weave-on, nah, I don die." E don happen before? Lie, lie. Girls, you guys are wasting your money for men no dey look weave-on. Let me break it down. From your neck go up, we no dey look. From your neck go down, we dey look. So if you want me see your weave-on, put am for here, here, or here. Why you wasting your money? You know one truth? Women are fraudsters. Now, most start with runs girls. For all the men wey dey patronize runs girls, do you know that you people are wasting your money anyhow? You will pay girl 50K to wipe. Abi? 50K to just to now you go dey do, the girl go dey moan for your 50K. Me, if I pay money, no moan o. No enjoy am, no just enjoy am. Na me pay, na only me must enjoy. If you do, ha, I dey collect 5K. So if I dey do, wah, 5K, wah, 5K. At the end of the day, na you go owe me money o. You go pay me balance because you cannot enjoy what I'm paying for. Are you mad? You're a fool. I'm telling you, girls are thieves. It's wrong. And women, for their mind, they just dey feel say na they dey run things. And true, true, they dey run things. See my wife, and I tell people most times, you cannot slap a woman. It's wrong to slap a woman. Never ever. For the men, I don get new device. If woman upsets you, no slap am, shake am. I don dey warn you, make you no dey follow me dey talk. Hold the two hand. When you dey shake am, head dey shake like this. You know say the weave-on dem tie am to their scalp. When the head shake like this for 5 minutes, the headache wey go do them after you shake them finish, just leave am, headache go nearly kill am. You go say, "Man, my husband no dey beat me, but the guy dey shake me, eh." That guy dey shake for like 5 minutes. No need to beat woman. Although women dey sharp o, my wife na gangster. My wife don slap me before, come dey cry. Na me she slap o. I just dey talking, she just slap me, pwah, she start to dey cry. "Look at what you've made me do." I come say, "Baby, baby, I'm sorry. I'm so sorry. I'm so sorry." Na she slap me, but now dey talk sorry. Then women, you know say men, we no sharp. Men fit dey chat for BBM, dey smile. If you dey chat with babe, you dey smile. One kind yeye smile dey dey our face when the girl dey talk some kind rubbish. Dey smile. Woman go just come meet me, "Baby, who are you chatting with?" Men answer, "Eh?" They don catch you already. If you just do, "Eh?" you don. But women dem sharp. If you catch woman like that, say, "Baby, who are you chatting with?" Woman go make you feel like say na you dey fuck up. Ask woman that kind thing. Baby, who are you chatting with? You think I'm like you, idiot? So because you are chatting with all those girls in Lagos, you think I'm not going to be doing the same thing with you, idiot? You think I'm like you? Will you get out from this place? Okay, no vex, I beg you. Women sharp. Like me, I dey tell people most times. Recently, I dey tell them, look, me, you know, all this na new iPhone 6, Samsung S5, one of the kind, because say e get fingerprint feature. You think say e dey protect you? You just put your fingerprint. Yeah, nobody get my fingerprint. Nobody go fit catch me. Story. You are fooling yourself. Wetin go happen when you sleep? And you dey sleep, she just carry your finger, open the phone. Around 2 a.m., Tunde, Tunde, wake up. Who is Jennifer? Me, I get the same phone o. I dey use fingerprint, but now as I dey sleep now, carry my hand from my mouth now. Remove my finger from my mouth. I go wake up. Then let me give all the guys real quick. Wetin you go do? Anytime wey woman catch you, bui, no can catch it because dem catch me recently, but I discover am out of just reflex. My wife just come room, baby, who are you chatting with? Give me your phone, let me see. I say, what? Give me your phone, let me see who you are chatting with. Hey, me know say if I give am that phone, my own don finish. Because na rubbish I dey chat. Now I look the phone as a sharp guy. Now I say, baby, so you mean you don't trust me anymore? He said, babe, I trust you, but give me your phone. So, baby, you mean you don't trust me anymore? You now think that I'm cheating on you? Now, because a device is just a simple device, is now bringing problem in this relationship. This simple device, boah! Screen don break. You no fit see anything for screen again. Matter go end, abi? Who be fool now? Dem dey craze. But I wan understand one thing. All these guys wey dey come, dey bend down. Una think say we no see una? Dey waka dey. Why people dey waka dey bend down? And none of them popular. I mean, they no see us. So. Oh boy, why you talk one last one before I go? I don tire. Oh, I be dey drink since. Oh, but alcohol na bad thing. I tell people, if you dey drink, no dey drink too much. I don drink one day, carry man go house. I swear, alcohol na bad thing o. Drink like bad man. I go shake you. How are you? How you dey now? You know na when guy carry fine girl come party events like this, na him dey waka like this. You go dey greet people wey you no even know. Hey, hey, how far? How na you dey? Hey, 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 guy. If na wowo girl, baby, go and sit down. I'll join you later. Yeah? Alcohol na bad thing o. Alcohol, yeye thing. My brother, I know say girls know when dem dey activate. Ugly girls, dem dey know. Ugly girls don know say when you drunk, dem dey fine. So you go see ugly girls for club. They go dey bar. And their name dey useless. Endurance. No worry, they go soon drunk, we go soon fine. Me, I no tell you. But alcohol na yeye thing. I remember the first day wey I smoke weed. Igbo, Igbo. This Igbo thing wey they talk about, first of all, make people no dey condemn Igbo. Igbo, Igbo, weed. I no get anything against am. I no get one single thing against weed. Why? Weed was created by God. Bone anything. Who create am? Na weed, na plant. Garden of Eden, Igbo dey. I'm telling you, Igbo don dey since the beginning of time. Now I come dey imagine how they use discover Igbo. If e be Cain and Abel when they cultivate the bush, they come dey burn bush when they don cultivate everything. They just go burn Igbo leaf. They all high. They will come wake up in the morning. "Oh, oh, my brother, you notice say when we burn one of these leaf, that night we feel that thing." Say they will come dey find the weed, come dey burn this one, no be this one. Burn this one, no be this one. Burn this one, no be this one. They will come find the real one. Na so Igbo they use discover Igbo. I dey tell you, Igbo don dey since. Judas smoke Igbo. Na only person wey smoke Igbo fit get mind sell Jesus Christ. Oh boy, e be like say we go sell Papi G o. That guy go cost o. You know say Igbo dey give you some ideas. Oh, alright. I remember when I first smoke Igbo for my life. Oh boy, Igbo. Get one place for Uniben those days. They call the place Port. I go there, I tell my guys, "Give me Igbo, make I smoke." The man always want to smoke. Now I smoke the first time. I know how they do this thing. Some guys wey dey smoke Igbo say, "Man, Igbo don dey hungry me now." So that's how they smoke. Igbo dey come slow. The Igbo dey look you. Wait, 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 wait. Now they smoke. Igbo dey creep small, small. I don high, I don't know. I say, "Na the thing be this. E no even hard." Now I drop am. The next thing I just hear, "Bright. Bright. Oya, remove your shirt." Oh boy, the highness, where I dey stay far from where I dey smoke. Na like 30 minutes drive, I trek. Igbo make me trek. Trek dey go. E no far like that. I go dey walk. I go trek, trek, trek. My real conscience go say, "Enter bike. Na die you wan die." So I go enter bike. Igbo go say, "Come down. You dey waste your money." I'll come down. Oh yeah, dey trek. I go. That's how they do all the through. Na craze I don dey craze dey go. I no know. When I reach house, now I sit down on top television, carry remote control, dey change chair. I be this battery don die. Why the channel no dey change? Oh, but I go leave una right now, man. You know, normally when comedians dey crack jokes, they just crack, crack. They come crack one serious joke. We go play, go just tear. Boom. They just come. Now, na the best way to leave stage. Normally, if you a proper performer on stage, and you dey perform, you just crack one last joke. People go just tear. Boom. You go say, "Thank you very much. God bless you. Good night." No, that's it. You do am. Audio Jungle.